Mɔ ci na kɛ jiök kɛ la kuɛ ben kuɛ kɔ ben naŋɔ. Then ca kɛ tɔyɛ kä dhɔl. Mɔ ca kɛ tɔyɛ kä dhɔl ɔ. Ɛ White Army kɛnɛ IO. Ɛn ji̱ kumɛ ti kɔn tɔ nɛ kumɛ ti kɔn tɔ nɛ Kiɛɛr lap gaat Kiɛɛr. Ni ti kɔn ca rɔ jakä wä. Ɛ kɛn dee manɛ kiɛn wä ka̱n kɛ ko̱r kä dee nyiee manɛ ka̱n kɛ ko̱r. Ca kɛ tɔ̱yä kä dhɔl kɔn luk kɛ ba manɛ kiɛn ka̱n. Ca kɛ tɔ̱yä kä, ca kɛ näk ni di jɛn an dhiec in ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn kɛnɛ nuɔrä kiɛn kɛɛl. Ɛ lap ja̱a̱ŋ ti kɔn tɔ̱ kä Köpɛ kɛnɛ nuɔrä kɛnɛ nuɔrä wiewna kiɛn ca kɛ näk ni di jɛn an dhiec. Jɛn dee bɛ lar yɛ lɔŋ kä mɔ ni ɛ takit, ɛ takit mɔ mɔ ca kɛ ŋa̱c kä cikɛ duɔth piny kä ca rɔ bar ca nɛ kiɛr ca ba̱ny piny kɛn. Ɛn ca bä kuɛn kä piny ɛ dhɔl ca kɛ kuɛn kɛ nɛy ti jɛn an dhiec. Ca kɛ jiɛ dhɔl ɣöö kɛ nɛy ti jɛn an dhiec. Kɛ ɣöö ca kɛ kuɛn. Ɛn wal ɛn ko̱rɛ pan kɛnɛ kuɛn pan ca kɛ nɛy da̱a̱n nɛy ti jɛn an dhiec. So mi wa̱a̱ rɔ wä nyɔk kɛ ko̱r dä pa̱ny la cɛ kuɔ gɔaa lar tɛ̈r kɛ jɛ kɛ ko̱r intelligent. Ɛ jɛn ko̱r lar yɛ mëëdan ɣöö raan, bia tɛɛr ko̱r ba tɛɛr ko̱r ca̱a̱p ni bi ɣɔth ti kasarat. Ca wä ta̱nɛ kɛ nɛy da̱a̱n rɔw ti te buɔt. Cu nɛy ti kɔn in ci duëël piny kakä lar ŋä ba ta̱nɛ rut te buɔt. Te nɛy da̱a̱n rut te buɔt ti bɛc kä nɛ kɔn ɛn ko̱r ɛmɔ ko̱r a jiɛn an dhiec näkä kɛ mɔ. Ta̱nɛ da̱ŋ nɛy da̱a̱n rut te buɔt. Jɛn in bia ŋa̱c ni yɛn nuɔrä. So nɛ kɔn te buɔt go̱rɛ ɣöö banɛ kɛ guic. So a lar kä kɔn ɛn kɔn ti a raar. Ca bi kueŋ wi̱i̱ gan Köpɛ kä rɔ̱diɛn. Ca bi kueŋ wi̱i̱ gan Lɔkä kä rɔ̱diɛn ŋa̱c ni yɛ Lɔk community mi di̱i̱t a puc. But ca bi kueŋ wi̱i̱dɛ kä rɔadɛ nɛnɛ latdan kɔn diaal. Mi kä ŋa̱c jɛ wä ci na lät thi̱n ŋa̱c jɛ wä ŋuan kɛnɛ dhɔl ka lät thi̱n. Tɛkɛ ŋuan ti gɔw ti cä ciötkiɛn lat a pɛny kä cä cakɛ bi rɛ biɛl kɛ wä bakä mɛ credit cäŋ kɛɛl tɛ ŋuan ti gɔw. Ti a lat wal kɛ yio̱wnä kɛnɛ nyier yath thi̱n. Nyier rɔ tha̱a̱ŋkiɛn kä Europe. Nyier rɔ tha̱a̱ŋkiɛn kä America mɛ. Nyier rɔ tha̱a̱ŋkiɛn kä Australia. Dhɔl rɔ tha̱a̱ŋkiɛn kä America, dhɔl rɔ tha̱a̱ŋkiɛn Australia. Kɛ dhɔl i̱ gɔw. Ŋuan i̱ nyuɔl a duɔl kɛ yio̱w kɛn. Kä la jakä kɛ kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Ɛ la wakä ko̱ liay. Kä wakä ko̱ ŋɔa la cɔn kɛ liay ni rɛy dhɔran bi cop näkä kɛ. So tɛnä kɛ dhɔl i̱ nyin gɔw ti lät kɛ intelligent ti tɔ wa̱a̱ cɔalɛ kɛ White Army intelligent. Cakɛ la cɔalɛ kɛ nɛy ti lät ni kɛ lɔr ko̱ kɛn kɛ smart ni alɔŋ. Lät kɛ lät intelligent kɛn. Kua information kua gather every day. Ba kɛ jɛ kä ŋä kä jakä kä rɔ̱diɛn kä ruac kɛ kam ni kiɛn. Ŋuan tɔ̱tɔ̱ kɛ ŋuan ti gɔw. Ŋuan tɔ̱ ka thi̱n. Ca bi ri biɛl kɛ ka thi̱n. Yes, tɛkɛ differences. Bi ram mi wee di lar kɛ duɔ̱ɔ̱pda. Bi garɛ White Army wee di lar duɔ̱ɔ̱pda, bi garɛ ay wee di lar duɔ̱ɔ̱pda. Lakin lɛr kɛ kiɛn diaal. A jɛ thil a jɛ, a bɛ cɛn mi cɛ jiɔn wal mi ben kä wee dun cɛ jiɔ yɛn. Cuɔ tɛkɛ tɛɛr kä wä ram mi ran White Army, ram mi ran ay wee, ram cuɔ te thi̱n. Lat nuɔrä. La dɛ lap gaat nuɔrä. Cuɔ tekɛ tɛɛr kä ɣöö nɛnɛ ba lɛr kä diaal wä kɛ pɛn kä nɛ kɔn. Kä yɛn ŋuanä bä ti tekɛ White Army mi cikɛ pɛn ti ray wä cuɔ la wɛla ni kile mi cikɛ pɛn ti rɛ kua̱r mɛ ca cieŋ cikɛ rial a palɛ kä bi diɛn mi gɔaa ben. Kä mi kɛ pɛn ti ray White Army bä wakä rier ɛ la palɛ kä bi tɔkiɛn ben. Cuɔ la kapɛ ni ɣöö ŋɔa mi ca kɛ rier ram kɛl mɛ bia wä kueŋ lät bia wä ba̱y thi̱n bia gaat thi̱n cɛ gɔaa. Mi ca kɛ rier ram kɛl mi lɔcɛ lɛ tiam. Ca jɛ ca yio̱w yakɛ jakä ciötdɛ. Yio̱w yakɛ jɛ kä jɛ ka kanɛ. Ci lɔcɛ tiam. Kä jɛ raan a, jɛn raan a IO. Kɛ raan White Army. Ci lɔcɛ cɛ tiam. A yio̱w cɛ yio̱w wä nɛn dollar yɛ kɛ nɛn cɛ rɛm a kudan dhiec. Ca tiam a lɔcɛ. Cɛ nyin kɛ wä kueŋ thokdɛ. Kɛ cɛ kɛ lɛ wä luäk ni rɔɔdɛ. La pal ni jɛ. Cuɔ la kap ni jɛ ko̱ na diaal ci lɔ jiɛn a kɛl. Na diaal ci lɔ jiɛn pa̱a̱r. Ni ciëndu ci kiap ri miɛth a miɛth a kɛ tuŋ ni. Tɛ gar na la te jiom. Tɛ gar na te jiom in yi lo̱w wä bɛ mi̱th kɛ na kɛl a gɔaa. La guiy ni wä ni nɛ kuän dɔŋ ba thu. La guiy ni dɔŋ cɛ bi riaŋ. Ram tɛ rɛy nath. Tɛ rɛy dan. Rɛy ɣa̱c ɣöö tɛ thi̱n. Rɛy White Army tɛ thi̱n. Ca bi bɛl ɛ gua̱a̱k kɛl. Ca wä ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛn kɔn lar kɛ ti go̱o̱r kɛ ɣöö nɛnɛ ba, lar cɛ wä gɔaa nɔ. Tɛ thi̱n cam jɛ rɛy dan. Tɛ thi̱n kä America mɛ. Tɛ ram ci yio̱w naŋ kɛ gua̱diɛn. Mɛ ca kam yɛ kɛ bi naŋ kɛ gua̱diɛn. Tɛ thi̱n rɛy dan. Cɛ thil. Kä yɛ bi mɛ thil. Lakin bi Kuoth nuɔrɛ jɛ guic. Wuri cɔal ɛ ruɛy ka ɛ bɛ lar ko̱ŋ in cɛ la busy kɛ ti nyin ŋuan cɛ in gec ti ŋuan lo̱o̱n ɛ bä ba lo̱ma ti ŋuan bä kɛ lar. Wur mi cɔal ɛ ruɛy Peter, ruɛy Peter Kuek kä Omaha, Nebraska. Ruɛy Peter Kuek kä Omaha, Nebraska. Cɛ yio̱k kɛ ti kuɔr, resident jathin yio̱k kɛ ti kuɔr, cɛ kɛ jɛ kä gatdɛ dan ɛ luanɛ, mëë ca dap duel wal, mëë dhol dan ca guanna, kä ko̱r pa juit. Mëë a guanna ko̱r pa juit. Dhol dan a guanna mëë ciek ɛ dapɛ, ci ruɛy, cɛ yio̱k ti kuɔr, cɛ kɛ jɛ kä dhol ɛmɔ direct. Ci dhol, cɛ ŋa wä jɛ kä receipt, cɛ kuɛlɛ jɛ dhol, bɛ ŋa̱c wä dhol mɛ ŋa̱c ŋɔa. Dhol cɛ ŋa wä jɛ kä receipt, nan cɛ kulɛ käp ni yio̱w. Kä ruɛy bä cieŋ bä nyɔk jɛ kä receipt cɛ jɛ ni yio̱w. So receipt da̱ŋ rɛw kɛnɛ ŋä. Ci ruɛy cɛ receipt cɛ ja̱ kɛnɛ kä timeline dä. Ci dho̱o̱l cɛ receipt cɛ wä nyɔk kɛ jään mëë cɛ yio̱k kɛ jɛ yio̱k kɛ ti kuɔr cɛ ka̱m raar. Thank you ruɛy. Ruɛy Peter Kuek kɛnɛ man gɔalɛ nɛ nya cu diɛɛr William Deng, nya cu diɛɛr William Deng kɛnɛ gua̱n ciëndɛ nɛ ruɛy Peter Kuek ca yio̱w ti kuɔr ca kɛ jɛ kä gat rɛydan ɛ ca dap duel walɛ kɛn. Ku raan mi cɛ duɔl lat la ka̱m nɛ jɛ jɛ cɛrɛ kɛ gua̱dɛ mi cɛ ja̱a̱n ɛ ŋɔa. So raan mi cɛ duɔr ja̱ kä cɛ lat bɛ ka̱m thi̱n ni dee kɔn diaal ɛ cia jäk. Ni da̱ŋ diɔ̱k ti cia jäk diɔ̱k wun ɛ jɛ ruɛy ni da̱ŋ rɛw ti cia jäk diɔ̱k wun ɛ jɛ ruɛy. Ruɛy cɛ jäk wun ɛ mi gɔaa jɛ ni go̱o̱r ɛ ko̱ ji̱n mi ci lar bi ɛ ja̱ lap ji̱n. Jiön ni ŋa dɛŋ käm ni ŋa telephone dhol ɛmɔ kɛnɛ ciötdɛ bäkɛ jɛ kä ji̱ bikɛ ɔ ja̱ lap ji̱n. Mä go̱o̱r moc ran. Ɛn ram mi ca wurɛ ba moc, ba moc. Rɛwdɛ min dee final news kä kɔn. Final news bɛ bia liŋ kɛ par rɔ piny gɔaa kɛ news la gɔaa bia kɛ liŋ gɔaa. Ta̱a̱ nɛ kɛ gaat kɔn ti ci gak kä Europe. Cikɛ cop kä Gobros wala Tobruk wala Gobros kä Yunan. Kɛ thok jɛ ram mi cɔal i̱ Yunan. Kä Greek. Kɛ thok li̱th ni Greek. Thok li̱th ni Greek. Thok jɛ lap ni Yunan. Cikɛ wä gak kä Greek. Kä Yunan ɛ go̱o̱r nan cikɛ wä gak thi̱n. Ca kɛ wä yiɛn kä mëë yiɛn kɛ cɛ ɣöö nɛ gäk ni kɛn. Kɛ ɣöö kɛn kɛ thuaakni, kɛ thuaakni ti kɔn in gɛ̈r kɛ naath ɛ kɛn. Kɛn kɛ thuaakni ti gɛ̈r kɛ naath ɛ kɛn. Kɛ kɛn thuaakni kɔn la naŋ kɛ naath la naŋ kɛ dhɔl kui̱ yiër. Ca kɛ wä käp kɛ ca ŋa̱c kɛn kɛ kɛn thuaakni. Ɛ tɛ ram mi cikɛ gɔ̱a̱cni ka ŋa̱c kɛ kɛn kä Europe, yes. Ɛ cikɛ gak kɛ ɣöö ca kɛ wä yiɛn kɛ ɣöö ca kɛ gɔany kɛ yian ɣän kui̱ ca kɛ ŋa̱c kɛ kɛn thuaakni min dhɔl ikɔn te gër kɛn diaal. Ŋuan gër, ŋuan dhɔl te gër ca yiɛn. But ɛ ɣöö dɔ̱ŋ ca kɛ wä gɔany ɛ tha̱a̱ŋ nath bä ti kɔn in cɛ wä däk kɛ wä nɛ kɛ wä mɛ a wä mɛ investigate mɛ ca wä thiec ŋa mɛ no̱o̱ŋ yɛ kä bia di kä cuɔ bɛ ŋa kä ŋa ni kui̱ nyuɔth duɔ̱ɔ̱p. Kä tɛ tha̱a̱ŋ nath la wä dual bi wä ruac. Tɛ tha̱a̱ŋ nath la wä dual kä investigation. Kɛ la ka kɔn investigate bä dɔ̱ŋ dual lä jɛn bä kɛ guic rɔ cärɛ mɛ ba luɔc jɔw, guic rɔ cärɛ mɛ ba kä ba yiɛn, ba threat kɛ investigation. Mi kui̱ jɛ la mɔ ji̱ threat ji̱n ba yiɛn, kä ba ilɛl nɛnɛ, kä ba iluɔc jɔw, ba i̱ threat kɛ bi kulɛ ruac. Kɛ go̱r ram mi na no̱o̱ŋ naath. Investigation go̱r ram mi no̱o̱ŋ naath, ca go̱r ram mi lät duɔr jɛ go̱r ram mi no̱o̱ŋ naath. Kä investigation la go̱r nɛn nɛy ti cup kɛ di. Ka cia cup already cɛ gɔaa. Lakin la go̱r cia cup di. Kɛ ba kulɛ ŋuɔ̱n gua̱n nan bɛ yɛ. So kɛn bɛ cikɛ ruac kɛ video mi gɔaa bɛ play run in video den ci ruac kɛ cia ku yɛn diaal bä cia share kɛ ŋä ni kɔn ya share ŋä, thank you so much. A jɛn sharing information. Nɛy ti ŋuan ca share kɛ ŋä. Ca jɛ kɛ ŋä kɛn ci lɔc a tɛth kɛ yɛ. Ca jɛ kɛ timeline nɛy ti nyin ŋuan. Ka nuɔ̱t ti nyin ŋuan ti ci lɔc yɛn jiath kɛ gaat ɛ tɔ. Including gua̱a̱rä, kä maarä, kä nyiee maarä ti kɔn in ca ŋä jɛ kä nɔ, kä dämaar in di̱t ti kɔn in ca ŋä jɛ kä nɔ nɔ. Cɛ kɛ nɛy ti nyin ŋuan ca jɛ kɛ ci lɔc tɛth kɛ nɛy ti kɔn diaal kɔn, nɛy ti kɔn in gua̱n di̱t ni Gatdɛŋ kä Milwaukee. Thank you so much kä West Council cɛ jɛ. Cɛ jɛ ɛn warɛga dhɔlä, cɛ jɛ kä ŋä, ci lɔc tɛth kɛ ji̱ lɔ̱ŋ gua̱n di̱t. Thank you so much, Gatdɛŋ, kä West Council ci lɔc tɛth kɛ ji̱ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cia jɛ kä ŋä yɛn kɔn diaal kɔn cia jɛ ci ciötkun bi luäŋ kɛ kuën. Cia jɛ kä ŋä ɣöö dhɔl cuc kɛ kä Europe, kä min cɔalɛ Greek, kä Yunan, kä Europe. Ci lɔc tɛth kɛ yɛ lɔ̱ŋ. Ɛ jɛ nɔnɔ. So ka ina lar kɛ ji̱ Jubɛ, ɛ tɛkɛ Wutɔŋ mi ca käp, Wutɔŋ Liɛm mi ca käp, kä tɛkɛ ŋa mi ca käp, gar kɔn ɛ kac lɔrɔ. Thil ram mi ca käp kä garä. Gara i̱ ɣöö thil ram mi ca käp kä kɛ. Ɛ kac ja̱a̱nä. Ba duth ni bulä kɛn ja̱a̱ŋä ca ga, ca ŋa näk, ca ŋa näk, kä ja̱a̱ i̱ ɣöö kac lɔrɔ. Ko̱ri ca kɛ nɔ jɛn dhiec thi̱n thil ram mi ca näk kä nɛ kɔn. Thil ram ka ba ram mi lɛ thur kɛn kɛ yar nan ba wä jɛn, ɛ jɛn ran, ɛ dhabit a i̱ ɣöö mɛ a käp ɛ Wutɔŋ Liɛm, thil ram mi ca käp ɛ kac. So let me make it correct for you. Mɛ a ran käp ca dee kur. Dee jun tɛrɛ ran dan mɛ a käp kɛn ca dee kur ko̱n nɛ ko̱r. Ko̱r ca nyin kä ca kɛ la kuɔr kɛ. Ɛ cäŋ ca nɛ jɛ kur ɛ ram mɛ ka yɛ käp kä ca käp. Ɛ kac kä kɔn. Kac cɛ la gɔaa ba rɔ mɛt kɔn, kɔn ba rɔ mɛt wala ɛ gɔw kɔn, gɔw kɔn ŋän cɛ te thi̱n. Ɛn cä tekɛ wur in bi ɛ la mɛt wala ɛ kɔn ɛ gɔw kɔn. Ɛ ca rɛ mɛ kuɔ lɛl. Cɛ kɛ mɛ kɔn tiam bɛ jɔ yɛ kɔn tiam. Cɛ kɔn tiam bia kɔn cɛ kɔn tiam ko̱r mɛ banɛ rɔ muc weth dhoro banɛ rɔ nyɔr yala kä cɛ kɔn tiam ko̱r. Ma ko̱r mɛ canɛ win thi̱n bɛ jɛ ko̱r mɛ canɛ kɛ juɔc cɛ gɔaa canɛ käth mɛ gɔaa kuany. That's it. But ɛ wänɛ ba kac kac yiëë ran yiëë ran. Thil ram mi dee yiëë kur. Mi ca näämɛ bi yiëë kur. Bɛ ji̱n ɛn jɔc ko̱r ram mi di̱t ɛ jɛ rɔl bɛ ji̱n ɛ jɔc. Ɛn wä bi raan ba kur kä ca nä cɛ la gɔaa. Ɛn ca na kur ram mi wa mi ca nä puc bɛ jiöŋ a thuɔɔk puc cɛ bath rɛy ko̱r ɛmɛ. Cɛ jɔl ran jɛ ca na bɛ ji̱ ɛ bath rɛy ko̱r ɛmɛ. Kuan ba da la thuɔ̱k. Raan mi ɛ bath rɛy ko̱r bɛ ji̱ ɛ bath rɛy ko̱r. Raan mi kärɛ bath rɛy ko̱r bɛ ji̱ kärɛ bath rɛy ko̱r. Ko̱r ɛmɛ thilɛ jɔrɔl mi ca na kä thilɛ jɔrɔl mi a käp. Frankly mi lar yɛ. Yes, bi ja̱a̱ŋ bi a bul duth kɛn. Ba diɛn mɛr kɛ talpon ba kɛ mɛr nɛ nuɔrä kiɛn kɔn tekɛ kɛɛl yɛn kuɛ propaganda lɛl. Buɔdɛ cakɔ dhubat a iwuɔ cakɛ käp, cakɔ ji̱ waya mi cakɛ käp ɛ kac lɔrä. Mi wa kɛ wä käp ci nɛ bi kur.